Nou finn montre nou determinasion kom enn gouvernman, e mwa kom Premie Minis, pou nou amenn sa konba la, pou nou mat e nou kas lerin lamafia de ladrog. Me mo'nn dir, zis aret fer ladrog rant dan pei, zis represion, li pa sifi. E donk, enn de bann rezon ki fer nou met sir pie le National Drugs and HIV Council. Azordi, nou finn gagn enn premie reynion de sa konsey la. E sa konsey la, enn de so bann travay ki li pou fer, se get bann rekomandasion ki'nn fer, notaman ena, anou dir, trwa rapor inportan. Enn se le National Drug Control Master Plan 2018-2020. Ena osi le National Action Plan for HIV and AIDS 2017-2021. Epi ena le rapor de Komision de ladrog. Donk, ki le gouvernman pou analize, se le konsey ki pou fer, biensir, ena plizier bann rekomandasion, e kot le gouvernman pou analize e pou inplemant enn sertin nomb de bann lezot mezir. Avan tourn ver bann ONG, tousa, eski ou pena le santiman ki petet se akoz sa crackdown e se lor kanabis ki pe koz lamonte sintetik e eroin? Eski ou dispoze apre petet propoz enn proze de lwa pou depenaliz kanabis? Nou pa melanz de zafer la, parski dan ou kestion ena de laspe ki mwa mo trouve, right? Enn, mo redir, nou konba kont ladrog, tou sort, tou tip de drog, nou determinasion pou amenn sa konba la, li, tou dimoun kone sa. Mintnan, lakestion de eski kanabis, pou rezwenn a kestion ki'nn poze avan, eski bizin depenaliz li, sa li enn lot kestion. Se enn kestion ki, evidaman, les nou gete ki bann exper, ki bann seki travayer sosial, bann seki bann ONG, si zot, zot fer kik propozision, biensir, nou tou pou ena enn reaksion, nou tou pou ena nou lopinion. E, bon, mwa, zot konn mo lopinion deza an seki sazi kanabis. Me selman, mo pa enn dimoun ki, evidaman, mo la pou ekout tou seki ena pou dir lor la, e nou va gete si bizin sa. Mwa, mo kont, mwa. Mo deza dir li, mo redir li zordi ankor. Mo pa dakor ki legaliz, wi, depenaliz ou legaliz. Get sa, enn zafer ki nou bizin kler. Pou mwa, lakestion de si enn dimoun konsom kanabis, li deza ena enn, lemo ki mo servi, petet mo bizin rod lemo an kreol, enn propensity pou lerla konsom bann lezot ladrog, evantielman. Se sa le problem. E dayer, ena diferan letid. Bon, sakenn kapav vini ek ninport ki kalite letid osi. Me sa se mo lopinion. E valer dizour, li enn ofans. Ok? Me mwa, mo dir ki nou a gete ki bann sizesion ki ena. Seki nou bizin, se bizin reabilitasion osi. Se pou sa ki nou pe dir ki bizin met, mo dakor, mwa, ki bizin met boukou lanfaz lor reabilitasion. E bizin sansibiliz dimoun plis lor le mefe de ladrog. Misie Premie Minis, wi, kan nou trouv bann gran pei, kouma Lamerik, Kanada, et cetera, ki pe legalize, nou pa pe koz depenalize, nou pe koz legalize, kareman. Eski ou pa panse ki Moris inn pe al atrenn kanmem? Me bann gran pei, konbien gran pei inn fer sa? Ou dir mwa Kanada, wi, mo fek trouve ki Kanada inn fer sa. Lamerik, pa partou dan Lamerik, ena leta dan Lamerik. Okontrer, mazorite leta pa finn legalize. Sa an etid, mem an Me li an etid, li pa ankor fer. Mazorite pei pa'nn legalize. Mazorite pei pa'nn legalize. Se enn minorite de pei. Apre, ena enn zafer, nou, nou bizin get nou. Anfin, pa seki lezot fer ki neseserman li bon pou nou, hein.